ntus xwb lawv kuj nyob tsis tau vim cov tub rog pab tiv vaj tau raws lawv tua. Lawv kuj tau tawg lub roob no khiav ntawm los mus lawm. Lub roob Phuv Huaj no nej yuav ntsia tias nws nqis los mus laug rau sab nram no zoo li cas. Yav nram ntej cov neeg lawv los nyob rau lub roob Phuv Huaj no, lawv tias nyob rau ntawm no kuj zoo yeeb kawg nkaus thiab lub roob Phuv Huaj no. Nyob rau thaj tsam koj pom ntawm tsob ntoo nti kiag tom no, qhov sav tus zos tom no, yog lawv lub zos Phuv Huaj na. Lawv lub zos Phuv Huaj nws yog nyob rau ntawm tsob ntoo nti sab tom no qhov tus kiag tom no. Yog Txoov Zeb Lauj, cov kwv tij Hmoob Lauj lawv los nyob rau tom no, ces lawv thiaj muab tis npe hu Phuv Huaj Nwm no nyob tom no na. Raws li cov phooj ywg los puas kwv tij neej tsa Hmoob lawv hais tias lub roob Phuv Huaj no nyob rau tom tej laj roob nej pom tom no, thaum ub kuj yog zoov nuj txeeg dub nciab, tsis yog txiv yeem mos li tam sim no. Tiam sis vim yog lawv muab luaj ua liaj teb tag lawm, lub taw roob Phuv Huaj no nws laug no los mus rau sab nram no. Xws li nej pom lub roob dub nciab tim no lawv hu lub roob Phu Hoom. Lub roob Phu Hoom no vim li cas thiaj muab hu ua Phu Hoom? Vim yog tias muaj cov dav li nyoog qhuav peev tab quaj saum no, lub sij hawm lub roob no tseem yog zoov nuj txeeg, ces yog li thiaj li muab tis npe hu roob Phu Hoom. Phu Hoom no ces yog roob dav qhuav, cov dav li nyoog ntawd na. Ces lub taw roob no nws laug tsiag lias no xyuas yaj lug rau puag sab pas dej tauv ploj ntais no rau puag hauv hav Nab Ngaus na, mus rau Keeb Nob Keeb Phaaj lawm qhov no. Ces los mus rau sab hauv dej Pab Cab no puag tom no. Li nej pom ntawm no, hauv no yog lub zos Phuv Huaj Nwm ntag na, uas Txoov Zeb Lauj lawv tau tsiv tim lub zos Hav Tsawb Paj Kuaib tid, ces lawv tshais los nyob rau ntawm lub zos thaj tsam nej pom ntawm taw roob uas cov av dob nco no, yog lawv lub zos nyob rau ntawm no. Tam sim no yog ua tshav tsiaj xwb na, dob nco no yog tshav tsiaj xwb, yog tso nyuj tso twm nyob xwb. Ib yam li lub tsev nej pom pem no, ces yog lawv tuaj ua lub tsev tuaj nyob pw saib nyuj saib twm lawm xwb. Lub tsev ntawm no tsis muaj neeg nyob lawm, tej no ua tshav tsiaj dob nco tag lawm xwb. Lub tsev ntawm no ces tsev tuaj pw saib nyuj saib twm xwb na. Ces los rau qhov no, li sab nram no nej pom los mus no, sab no sab ncauj ke uas tuaj tim Paj Kuaib tuaj, tawm plaws rau sab puag tom no tuaj na, ncauj ke tawm plaws tom no. Qhov no yog nyob rau ntawm tshav twm lub nrab ke zos Paj Kuaib tuaj mus rau zos Phuv Huaj Nwm. Nej pom dheev lub pob zeb ntawm sab qab ke no nej nco tau tias lub pob zeb no yog lub pob zeb uas lawv pub pub ntsev rau nyuj thiab twm noj, es yog neeg qhov chaw so es los txog qhov no los zaum ntawm lub pob zeb no txo kawm lossis yog txo nra los so ntawm lub pob zeb no. Yog nej pom dheev qhov no nej nco txog tias qhov no yog tshav twm. Ntawm no yog kev los tim Paj Kuaib los, los txog ntawm no, qhov nej pom tho ntsuv rau pem no txoj kev tuaj Phuv Huam Nwm, nkag lub dawm no mus rau nram Him Taaj na. Teb ploj ntais ntawm lub dawm kab tho ntsuv dub nyo ntawm no. Qhov no yog lub ncauj ke txoj kev ncaim nkag mus rau tom lawv zos Him Taaj. Ntawm no yog ib lub hauv paus ntoo kuab hma li nej pom no loj kawg nkaus, tsob ntoo no yeej loj kawg nkaus, kwv yees thaj tsam li yog tsib puag los rau puag. Tiam sis tsob ntoo no vau ntev heev los lawm, tam sim no tsuas tshuav lub hauv paus rau nej pom zoo li no xwb. Lub hauv paus ntoo kuab hma no nws ua ib qhov chaw so rau ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws dua txoj kev no tuaj mus yos hav zoov los puas yog tuaj mus xyuas nyuj xyuas twm los so nkoom ntxoo rau lub sij hawm thaum tav su tshav kub kub ib yam li tam sim no. Lub hauv paus ntoo no hauv plawv khoob xwb nej pom ntawm no. Tiam sis nej tseem nyob khov kho, koj muab tws hnia tseem tsw qab ntxiag xwb na. Lub hauv paus ntoo kuab hma no loj thiab kuj zoo nkauj kawg nkaus. Nws txawm khiav tuaj ob tug yub ntoo kuab hma nyob rau ob sab xwb nej pom ntawm no thiab no. Tsob sab tom no kuj yog thiab ntawm no, ob tsob ntoo ntawm no yog ob tsob yub kuaj hma txawm nyob rau ob sab. Li nej pom ntawm no yog lub qub zog Paj Kuaib kiag na, yog Txoov Zeb Lauj thiab Taj Xeem Tooj Pov Lauj nkawd lub qub zog Paj Kuaib ntag na, nyob rau thaj tsam ntawm no. Tam sim no nej pom ciaj hav txiv yeem los puas yog hav ncaim toj daws li no lawm. Sab no yog sab zos uas Txoov Zeb Lauj nyob na, sab no na yog sab tim Txoov Zeb nyob. Ib ntsis kuv coj nej mus xyuas sab uas Tooj Pov Lauj los puas yog Taj Xeem Tooj Pov nyob na. Li nej pom ntawm no tseem yog ib lub me nyuam qhov cos qub qub ntev ntev los lawm nyob rau ntawm ib lub qub qua tsev ntawm qab tsib taug, xyaw me hav nroj hav tsuag daws li no na. Ntawm no yog hauv plawv zos qub zog Paj Kuaib kiag na ntawm no na. Li thaj chaw nej pom ntawm no yog ib lub qub qua tsev qub qub ntev ntev los lawm. Qhov tiaj kiag ntawm no na, lub zos Paj Kuaib no yeej yog nyob rau ntav toj hauv plawv kwj ha. Yog li ntawd yeej ntxhab ntxhab, cov qua tsev sawv daws yeej khawb ua qua tsev xwb. Qhov no tus ib thaj no yog lub qub qua tsev, xyov yog leej twg lub, qhov no kuj paub tsis meej vim tias ntev heev los lawm. Ntawm no yog ncauj ke nqis pem hauv zos Paj Kuaib, sab ntug zos Txoov Zeb Lauj nyob ntawd, nqis los mus rau hauv lub kwj ha ntawm no li nej pom ntawm no. Yuav hla rau sab zos tim uas Taj Xeem Tooj Pov Lauj nyob, yog txoj kev tam sim no nej pom nce kiag qhov no rau pem lawm. Tam sim no lawv tso nyuj tso twm nyob rau hauv lub zos no. Ua tej kev qawj qees xwb, nej pom no yog kev nyuj thiab kev twm lawm xwb. Tej neeg sawv daws tsuas yog tuaj xyuas tsiaj xyuas txhuv nyob rau hauv lub zos no lawm xwb. Hauv no npho tag ciaj txiv yeem laus xwb nej pom no lawm. Lub kwj deg nej pom to ntshua qhov no nqis hav lawm puag nrad, yog lub kwj deg tob tob nyob hauv plawv zos uas Nom Hwm Lauj poob raug nws tau tag sim neej. Yog lub kwj deg no to ntshua qhov no puag nram qab zog nrad na. Ntawm no yog ncauj ke nqis sab zos tim Taj Xeem Tooj Pov Lauj hla los mus rau sab tim Ntxoov Zeb Lauj nyob na. Txoj kev nqis los txog kiag ntawm lub kwj ha qhov tob tob ntawm no, qhov tsag kev qhov no, ces Nom Hwm Lauj thiaj li poob ntawm qhov tsag kev qhov no, raws thaj tsag tob tob qhov no laub lug li nej pom los mus qhov no no rau puag hauv no lawm. Qhov no rau hauv yeej tsis ntiav na, tos raug Nom Hwm Lauj tau tag sim neej rau hauv no los yeej tsis yooj yim. Qhov no los mus ti nkaus rau puag hauv kwj deg no, kwv yees thaj tsam li 30 mev nyob thiab na. Nyob rau puag hauv no ti nkaus puag hauv ub no ntag lauj. No yog ib lub kwj deg tob thiab phem kawg nkaus li. Yog li ntawd Nom Hwm Lauj thiaj poob mus rau puag hauv no thiaj li raug nws tau tag sim neej nyob rau hauv no. No yog lub kwj ha ntawm no. Ntawm no yog los mus rau pem sab pem hauv dej na. Tam sim no los tus kwj deg no yeej tseem txias zias, muaj dej ntws si, haus mas huv siab si xwb na. Qhov no yog lub hauv dej uas tus kwj deg hauv plawv zos ntawm no ploj ntais no rau puag pem hauv hav lawm. Ntawm no yog lub pas dej chaw so noj su los yog haus dej rau cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws cov tso tsiaj nyob rau ntawm lub zos Paj Kuaib ntawm no los yog lub zos Hav Tsawb ntawm no, sawv daws tuaj xyuas cov tsiaj ntawm no los so noj su los puas yog haus dej nyob rau lub kwj ha ntawm no. Tam sim no sawv daws yeej mus tso tsiaj txog ntua rau puag tom lub zos Qab Tsuas Daj lub qub zog tod li thiab na. Chaw so haus dej na xwb nej pom no, los txog qhov no ces yuav tuaj los so haus dej ntawm no xwb vim tias sab tom ub los tsis muaj dej. Dhau qhov no lawm tod los yuav mus ib ncua deb tsawv thiab thiaj muaj dej. Ces ntawm no yog chaw so, ces dej haus los yog noj su na, cov tshaib plab los noj su no yeej tau li. Cov dej tau sib haus sab no mas qab laj siab tas tas, leej twg los tau yuav tau haus xwb lauj. Li nej pom ntawm no yog ib tug me nyuam nab dab daj. Peb los txog ntawm sab ntug kwj ha tob tob ntawm no no pom nyob rau sab ntug kev no, Kuv yees cia nej saib tias tej kwj ha txias txias zoo li no, tsis hais thaum ub los nim no, yog koj taug yeej kheev pom cov me nyuam nab zoo li tus no na. Tom koj kiag. Tus no na, tus me nyuam nab. Txhob txawj lawv kom khiav xwb. Rub kom ze ze sab. Kuv rub kom ze ze. Tus me nyuam nab no zoo nkauj kawg lawm. Nkag no rau pem lauj. Khiav. Khiav nkag zws no puag tod lauj, tus no. Nyuam nab. Nyob rau hauv tej plawv zos no, nej tseem pom muaj tej tug ncej tse qub qub xws li tus no, yog ib tug ncej ntshauv nyob rau hauv ib lub qua tsev qub qub nphob nphob hauv plawv zos no na. Tus no yog tus ncej ntshauv, xyov yog nws twb tau nws pes tsawg xyoo lawm, yog muab xam los tej zaum yuav dhau los mus li kaum tawm lub xyoo no lawm, twb yuav muaj 20 lub xyoo. Cov puav pheej tseg nyob rau ntawm lub zos uas yog lub zos Hav Tsawb ntawm no, tshuav qee yam xws li nej pom tej ncej tse, tej qhov cos qub qub dhau los mus lawm. No yog txiv puv luj uas lawv yeej cog cia muaj nyob rau hauv lub plawv zos no los txog niaj hnub nim no. Qhov no tseem tseg ua puav pheej cia hais tias no yog qub zog Paj Kuaib, yog qub zog Hmoob Lauj. Qhov no tseem cia ua puav pheej no. Ntawm no na nej pom tej ntawm no ua hav nroj paj dawb xyaw hav ncaim toj daws ua txiv yeem li no, yog plawv zos Paj Kuaib. No yog sab ntug zos uas sab tim ub yog sab Txoov Zeb Lauj nyob, sab tim no yog sab Taj Xeem Tauj Pov thiab Npuag Hwm Lauj nyob. Hais txog Npuag Hwm Lauj thiab Taj Xeem Tauj Pov mus rau Txoov Zeb Lauj nej paub zoo, peb tug neeg no yog peb tug neeg siab zoo siab loj siab dav, nyiam kwv tij neej tsa phooj ywg, nyiam dej nyiam cawv nyiam phooj ywg. Yog leej twg tuaj txog lub zos Paj Kuaib no lawm, yuav tau haus lawv cov thawj cawv qab qab uas yog Hmoob cub kiag los ntawm Hmoob ob txhais tes, yog cov poov xab uas Hmoob puab kiag. Thiab nej tau noj cov nqaij sawb uas yog cov las npua tsiab uas lawv tu los ntawm lawv ob txhais tes, uas yog noj pob kws, uas nej noj nej hnov qab roj txawv hlo. Tej roj niaj hnub nim no nej noj nram tej kiab khw. Tuaj txog lub zos Hav Tsawb no lawm, nej tau haus dej haus cawv, nej tau nqaij qab noj los puas yog tau qaib sam noj. Tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob, yog nej rov qab pom txog tej nroj tsuag xyoob ntoo ntawm no, nej rov qab nco dua txog lub neej nyob rau lub zos Paj Kuaib ib zaug ntxiv. Puav pheej nws tseem muaj ntau yam xws li nej pom ntawm no, yog tsob txiv lws zoov cog nyob kiag rau ntawm plawv zos. Ntawm no tsis paub tias yog nyob rau ntawm leej twg lub qua tsev los puas yog tsob txiv lws zoov no yog leej twg yog tus cog. Tiam sis qhov no tseem tseg ua puav pheej hais tias yog muaj tswv, muaj neeg cog thiaj li tshwm sim muaj. Qhov no yog qhov puav pheej nyob rau lub plawv zos no, uas yog leej twg taug txoj kev no tuaj txog qhov no, thaum pom dheev lawm tseem paub txog tias qhov no yog qub zog Hmoob, yog Hmoob ntiag tug tiag. Nyob rau hauv tej plawv zos no, nej kuj yuav pom tshwm sim muaj ntau ntau yam nroj tsuag lawm, xws li tsob no yog ib tsob paj pom ntshav tab tom tawg nra paug. Qhov no nyob kiag rau hauv plawv zos uas lub zos Paj Kuaib. Ntawm no tsob ntoo no tuaj kiag hauv ib lub plawv qua tsev zos Paj Kuaib na, tsis paub tias lub qua tsev ntawm no yog leej twg lub. Tam sim no tsob paj no tab tom nra paug zoo nkauj, noog tab tom nyiam nyiam haus zib xws li nej pom ntawm no. Tej zaum tus neeg no nws yuav mus nyob deb lawm nyob rau ntawm lub qua tsev no. Tej zaum nws yuav mus ua ib lub neej nyob tshiab tshiab los puas yog nra nra zoo li cov paj pom ntshav no lawm. Ntshe nws yuav tsis nco txog lub zos nyob rau ntawm lub zos Paj Kuaib los zos Hav Tsawb no lawm. Los puas sis yog nws rov qab pom dheev txog, nws yuav nco dheev txog tias lub neej nyob ntawm no nws yuav muaj kev huaj vam zoo li cas, los puas yog qee tus nws yuav muaj txoj kev nkauj kev nraug loj hlob nyob rau lub zos no. Nws pom tej nroj tsuag no yuav rov qab nco txog ib zaug ntxiv. Li tam sim nej pom no Nyob rau hauv plawv zos Paj Kuaib los yog lub zos Hav Tsawb no, yuav muaj tej lub me nyuam tsev phooj suab vov nplooj tsawb qub qub khob khob hlab zoo li no, muaj tej raj cev dej los ib no hauv. Qhov no yog tej neeg kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws tuaj tso tsiaj nyob rau lub zos no, es sawv daws tuaj ua tej me nyuam tsev phooj suab no nkaum tshav nkaum nag, lub caij ntuj nag uas lawv tuaj xyuas tsiaj. Cov neeg tuaj tso tsiaj nyob rau hauv no ib nrab tseem yog cov qub neeg uas nyob rau lub zos Paj Kuaib no tawg khiav mus nyob rau sab qaum pas dej tauv los yog zos tsib ib rau nrad rov qab tuaj tso thiab xwb. Ntawm no yog nyob rau hauv lub plawv zos Paj Kuaib, sab zos tim Taj Xeem Tooj Pov Lauj thiab Npuag Hwm Lauj nkawd nyob na. Ntawm no tam sim no yog ib lub tshav tsiaj do nco, xws nej pom no nyom nqeeb sib xyaw pis ntxaws nrog rau hav ncaim toj, hav kab yeeb tshuaj sab no. Yog nej pom tej nroj tsuag tej rooj hav li no lawm, nej nco tau qee qhov hais tias leej twg lub qua tsev nyob rau qhov twg. Tus hluas nkauj uas koj ib txwm tham, nws nyob rau ib thaj tsam chaw ze ze ntawm qhov no qhov twg, los puas yog tus phooj ywg uas koj ib txwm hlub, nws yuav nyob rau ib qhov chaw qhov no thiab. Yog thaum koj pom lawm koj yuav rov nco ntuj dheev koj zaj npau suav ib zaug. Xyuas yaj lug rov sab puag nram no yog rau sab pas dej tauv lawm na, sab puag nram no mus rau sab Khib Kaij rau puag nram pas dej tauv lawm. Li nej pom thaj tsam tus yees lub me nyuam plawv tus tus nyob rau hauv no, yog lub pas hawv uas txawm nyob kiag rau hauv lub plawv zos Paj Kuaib los yog lub zos Hav Tsawb hauv no. Ntawm no thaum ub yog ua ib lub pas hawv dej ntas ntuav lub caij ntuj nag dej ntas ntoo hauv no qab quaj zom zaws. Tiam sis yog lub caij ntuj qhuav no ces qhuav qhawv nws tsis muaj dab tsi. Tom qab no kuj tsis tau dej lawm nyob rau hauv lub pas hawv no. Qhov no lawv ua ib qho chaw pov pob rau cov tub ntxhais hluas lub caij noj tsiab peb caug, los puas yog cov tub hluas kawm ntawv lawv qhov chaw ntaus npas, los puas yog ncaws npas ua si nyob rau hauv lub plawv zos pas hawv nyob hauv lub zos Paj Kuaib no. Ntawm no yog pas hawv. Yog koj pom dheev txog li no, koj yuav rov qab nco txog hais tias koj yog ib tug tub ntaus npas los puas ib tug tub ncaws npas los yog ncaws pob nyob rau lub tshav ncaws pob pas hawv lub zos Paj Kuaib no ib zaug thiab. Li koj pom ntawm no yog ib lub me nyuam ntxa txhiv pob zeb nyob rau hauv lub plawv zos Paj Kuaib los yog lub zos Hav Tsawb no. Ntawm no tsis paub tias xyov yog leej twg tus tub tus ntxhais lossis yog tus nyab los puas yog tus vauv los puas yog niam yog txiv nyob rau lub plawv zos no ntev ntev los lawm. Tam sim no tseem tshuav ua ib pawg me nyuam av los puas yog xyaw pob zeb daws xws nej pom no yog cov ntxa txhim zeb na lub no nyob rau hauv lub plawv zos, zos Hav Tsawb no. Lub roob laug sab tim no los mus xaus nkaus li tim no, koj yuav pom thaj tsam uas tim koj pom cov pas ntshav liab vog ntawm no los rau sab tim no yog txoov zeb lauj sab zos na. Sab tim no muaj tus kwj deg kem kiag nyob rau sab hauv no lawm. Tam sim no ua txiv yeem laus tag nej pom zoo li no, lub zos Paj Kuaib na. Ncig los mus no yog los mus rau sab hauv zos lawm. Ntawm no los mus rau puag pem qaum pas hawv uas lawv hais tias yog tshav npas nyob rau sab pem qaum pem no lawm. Los rau ntawm no, los rau sab hauv zos na, los pem rau pem hauv zos. Ntawm no yog sawv ua lub me nyuam roob nyob rau pem hauv zos, sab zos Taj Xeem Tooj Pov Lauj nyob, yog nyob tim no xws nej pom no. Lub roob no nws vas no los mus rau sab ncauj ke mus rau puag tom zos Pub Huam Nwm lawm na, sab tom no. Tam sim no lub zos Hav Tsawb no ces nej pom ciaj hav zoov laus los puas txiv yeem laus li no lawm. Tsis tshuav dab tsi hauv no, tsuas tshuav tej me qua tsev qee yam uas pom pheej tseg tias tseem yog qub zog no xwb. Li nej pom tej kab to thuav qawj qees li no yog kab nyuj kab twm lawm xwb, tej no tsis yog kev neeg li thaum ub lawm. Tej no yog lawv tuaj tso nyuj tso twm nyob rau hauv no, es nws yog kab nyuj kab twm lawm xwb na nyob rau tej plawv zos no. Koj yuav pom qhov tsis do ces koj pom muaj kev mus, yuav yog kab nyuj kab twm li no xwb. Ciaj hav nce toj daws li no. Ntawm no yog txoj kev Hmoob ib txwm los puag tom lub zos Qab Tsuas Daj los mus rau zos Paj Kuaib na, no na. Yog txuj qub ke los puag thaum ub ntag na. Ntawm no yog kev tshuam nqis mus nram Nab Pob na. Qub zog Nab Pob ces nqis raws txoj kev li nej pom qhov no, ncaj qha raws lub laj roob me ais no rau puag nram tw roob no lawm. Ces qub zog Nab Pob nyob puag nram no. Ho los sab pem no ntawm no ces yog kev tshuam mus rau tom zos Paj Kuaib na. Ntawm no na, kev tshuam mus zos Paj Kuaib na yog ncaim mus sab laug nce roob pem no na. Ntawm no. Lub nej pom ntawm no yog lub roob Phav Lwm los puas yog roob Qab Tsuas Daj. Kuv yuav rov qab tig ib muag rau nej saib los mus rau sab Hav Naj Mooj Hav Nab Tub mus rau roob Phu Xub na. Lub roob Pob Tsuas Daj tuaj sab no ntsia zoo nkauj kawg nkaus, xws li nej pom ntawm no Qab Tsuas Daj rhuv no. Ntawm no yog lub roob Pob Tsuas Daj kiag na los yog lub Phav Lwm na. Tuaj sab tom Phu Huaj Nwm ntsia mus rau tod. Koj yuav ntsia lub roob Pob Tsuas Daj no nws laug los mus li no, ncaj qha li no los mus puag tim nej pom lub sawv siab kiag ua pov roob sab tim no. Lub tim no yog lub roob Huam Phu no na, lub tim no na. Lub me nej pom tim no yog lub Huam Phu. Ncaj qha laug no los mus rau sab puag tom no. Lub roob Huam Phu no nws laug no los mus kawg nkaus puag tim cov roob dub nyo puag tim no. Tim no yog roob Pham Qhaus lawm sab tim no na. Hla plaws rau roob Pham Qhaus tim no rau puag tim no yog roob Phu Xub lawm. Rau sab puag tom no yog tom Nab Tub sab xiav lus uas ntsia tsis pom tom no lawm. Los rau hauv no yog lub kwj ha Naj Mooj. Los rau sab hauv no, los mus rau tim no lub kwj ha Naj Mooj, yog los rau lub hav sab tom no na. Tam sim no lub hav Naj Mooj yog lub no. Tom lub roob loj loj sab nej pom tom no es cov zoov daj lis kawg nkaus rau tus taw zoov dub sab tom no. Lub hav Naj Mooj ces los qhov no nce toj no rau pem no lawm. Sab no to tog laub lug no puag nram hav Naj Mooj li rau sab no na. Xyuas yaj lug nqis hav no. Niam txiv kwv tij neej tsa, li peb tab tom pom ntawm no yog ib lub tsheb kaum av. Lawv tuaj ua cov ncej fais fab uas yog raws txoj kev uas peb pom ntawm no. Tam sim no lawv siv cov tsheb daus av ib yam li lub ntawm no tuaj ua lawm xwb. Cov tsheb uas daj nrau av tiag tiag nrau kev ntawd lawv tsis siv lawm, vim hais tias cov ntawd siv tsis tau yooj yim npaum li cov no. Yog li ntawd ib yam li tej kev peb pom liab vog ntawm no los yog lawv siv cov tsheb daus av no daus ua cov kev no lawm xwb. No yog cov tsheb uas lawv tuaj ua cov kev es rub cov xaim fais no nqis mus rau sab Vias Cas na. Cov tsheb no yog cov tsheb lawv thauj nyob rau sab Thaib teb tuaj siv rau hauv Nplog teb no xwb. Ntawm no yog kev tsheb lawv tho rau sab zos Phu Pam Mas tuaj mus rau qab Tsuas Daj, nqis mus rau puag tom hauv dej Paj Cab, sab qaum zos Huab Dwaj ntawd na. Txoj kev no yog kev tsheb lawv tho ua ncej fais fab cab hluav taws xob pem lub khaj Nab Ngwm Xoom ntawd los puas yog lub khaj Nab Ngwm Ob ntawd. Txoj kev no ncua no yog tuaj mus rau sab qab Tsuas Daj, mus qhov no ces tav no rau puag tom qab Tsuas Daj na, sab no na. Qhov av liab ploog los puas thaj chaw ntawm no yog lawv nrau nyob rau tej pov roob siab ntawm tej ntug kev raws txoj kev uas lawv nrau nej pom dhau los mus no. Es lawv yuav tuaj teeb cov ncej fais fab loj loj rau cov pov roob no rub cov hluav taws xob nqis mus rau sab Thaib teb na. Cov hluav taws xob no ua mus siv rau sab Thaib teb los puas yog xa mus rau teb chaws Malaysia. Ntawm no yog lub qhov ncej uas lawv txhos cog tus ncej fais fab ntawd na. Li nej pom no yog lawv muab xi mas lossis yog hmoov pob zeb coj los puab ua tus ncej no. Tus taw ncej hauv no nws dav thaj tsam li 2 mev mus thon, 2 mev khon 2 mev na. Ho los mus rau tus ncej no kiag, tus ncej xi mas no, qhov no yog lawv puab ua tus taw ncej caug av tuaj mus rau saum no, es yuav tuav rau tus ncej hlau. Tus ncej no nws loj thaj tsam li 50 xas tis khon 50, ho nws yuav siab li 3 mev. Tus ncej ntawm no yog tus lawv yuav puab cog tus ncej fais fab. Li koj pom qhov saum no twb raug tus hlau no lawm, ces lawv yuav muab tus hlau coj los tuav rau tog saum no, ntsia cov ntsia rau rub ua ntu zus, ua tus ncej siab siab mus kom kawg nkaus rau puag saum ub, txog ncua li lawv npaj lub siab tseg lawv yuav ua ncua siab ntawd lawm. Qhov no lawv yeej ua zoo thiab ua khov kawg nkaus ne. Tam sim no kev tsim teb kho chaw kuj nthuav dav zuj zus, kuj muaj kev vam meej zuj zus xws li nej pom no. Yog hais tias thaum ua tau tej hluav taws xob no ntxiv lawm, tej teb chaws Nplog kuj vam meej ib kauj ruam ntxiv thiab. Nyob rau ib thaj tsam chaw no nws tsum faus ib tug ncej no, nws tsum muaj txog plaub lub qhov tob siab ib yam nkaus li no ua hauv paus ncej los mus tuav ua ib tug ncej koom ua ib tug ua plaub fab siab siab tuaj mus rau puag saum cov xov, hluav taws xob na. Nyob ntawm no nej pom no yog plaub tug taws ncej uas xav xeeb kaum li no na. Thaum peb taug txoj kev tuaj nram lub zos 516 tuaj rau lub zos Npab Maij, hla mus rau tom lub zos Hmoob Nab Ncis, nyob rau ntawm tej ntug kev peb yuav pom ua tej me nyuam tsev vov ntaub npog luas zoo li peb tab tom ntsia ntsoov ntawm no. Cov no yog cov tsev uas cov kwv tij Nplog uas yog cov kav mab kos ntawd, lawv tuaj ua cov tsev chaw so es rub cov xov fais fab hla raws cov ncej fais fab no mus rau sab Vias Cas lawm. Tam sim no kev tsim kho nyob rau teb chaws Nplog kuj pib nthuav dav zuj zus ib yam li peb tab tom pom ntawm no, yog kev ua hluav taws xob na. Cov peb pom pawg lug ua tej pwb pob dawb vog ntawm no, cov no nws yog ib co xaim fais, cov no yog cov xaim fais uas lawv rub cov hluav taws loj tshaj plaws nqis mus rau sab Vias Cas li peb tab tom pom ntawm no. Lawv kuj tuaj ua tej ncej fais fab zoo li peb tab tom pom ntawm no, yog lawv ua tus khwj nab nwj nyob rau sab qaum pas dej tau pem. Lawv yuav rub cov hluav taws xob no hla los mus rau sab roob kub twm nqis mus rau puag Vias Cas lawm na. Ib yam li tam sim no peb tab tom pom ntsia ntsoov saum no, kuj tab tom muaj cov kwv tij mab sua uas lawv tseem tab tom tuaj ntswj cov xav fais fab nyob rau saum tus ncej fais fab saum no li peb tab tom ntsia ntsoov ntawm no na. Siab kawg nkaus na, tsis yooj yim na cov ncej fais fab no na. Ib cov ncej fais fab loj loj siab tas zog na. Roob nej pom tim no, pem lub ncov ntse ntse me me puag pem no yog lub roob Huam Phu, uas yog lub roob pob tsuas daj ntawd laug mus cob nkaus rau pem. Laug los mus nram no yog lub qab tsuas daj los mus rau sab puag tom hauv dej Naj Nyeej thiab Naj Cuab sib tshuam hauv dej Naj Phoo. Los xaus nkaus rau puag tom no, cov hav me me dub dub ploj ntais pem no, yog puag pem hauv Naj Nyeej thiab Naj Cuab Naj Phoo sib tshuam. Lub sij hawm tam sim no lawv tuaj ua tus khwj Nab Nyeej ob los puas yog Nab Nyeej xoom. Nyob rau pem no kuv yuav qhia nej tias yog nyob rau qhov twg. Tam sim no li nej pom qhov kuv rub los, qhov nej pom daj rhuv li daim teb nplej pem no, qhov no yog lub khwj lawv ua kiag nyob rau ntawm tus Naj Phoo tshuam tus Naj Nyeej na. Qhov no los qhov nej pom daj rhuv ntawm no, qhov no ces yog ntawm tus Naj Phoo tshuam tus Naj Nyeej na qhov no na. Tam sim no nej pom av liab vog no Yog lawv tseem tab tom nrau av es yuav txhub tus kwj deg Naj Nyeej ntawd ua tus khaj Nab Nkeej. Hla mus rau sab tom Huaj Dwaj Paj Cab tod na. Peb yuav caij lub nkoj no ua ib ntu zus mus hla lub pas dej no mus rau sab tod lawm. Tam sim no peb lub nkoj tab tom khiav yeev tuaj mus rau sab puag tom Huaj Dwaj Paj Cab lawm na kwv tij neej tsa. Thaum peb caij nkoj nyob rau lub pas dej tauv no, peb yuav pom tej me pob ntoos no dub vog li no. Yav ntuj thaum ub peb caij nkoj hla ncua dej no, yeej muaj pob ntoos dub vog zoo li no. Txoj kev khiav nkoj qhov no mus rau sab Huaj Dwaj Paj Cab kuj tsis yooj yim kiag li na. Zoo ib yam li lub caij tam sim no muaj pob ntoos thiab yog li cov nkoj yeej muaj ntsis muaj teeb meem txoj kev khiav nkoj ntawm no, muaj ntsis nce pob ntoos thiab na. Peb lub nkoj tab tom tawm plaws li peb pom tam sim no no na. Ib txhia no peb yuav siv lub sij hawm thaj tsam li 1 xuab moos ntawd ces peb yuav txog pem lub zos Huab Dwaj lawm. Thaum peb tab tom caij nkoj hla ncua dej ntawm lub zos Ntos Xam Phas thiab lub zos Ntos Twm ntawm no mus rau sab Huab Dwaj ntawd, peb yuav pom muaj tej me nkoj me uas khiav tav dub vog li peb pom ntawm no na. Ntawm no yog ib lub nkoj me uas ntuab rau lub kav Honda na. Lub nkoj peb tab tom pom ntawm no yog cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob nyob lub zos 5 rau lawv tuaj mus rau tom teb ntawm no. Li peb pom ntawm no yog cov hwj phem uas lawv ua nyob rau ntawm ntug dej cuab ntses no na. Ntawm no yog lub hwj phem uas cov kwv tij neej tsa Nplog lawv tuaj nyob cuab ntses rau thaj tsam ntawm qab zog Keeb no ntawm no na, ntawm ntug dej no. Tam sim no peb lub nkoj roj tag lawm, yog li peb yuav los nres so ib pliag ntawm no, yuav roj rau peb lub nkoj no tso, peb mam li ho nce mus rau sab pem Huab Dwaj pem na kwv tij neej tsa. Ib yam li peb pom ntawm no, tus poj niam Nplog ntawm no tab tom nqa cov roj tuaj rau peb uas peb yuav sam rau lub nkoj ntawm no nce mus rau sab pem zos Huab Dwaj pem na kwv tij neej tsa. Peb siv sij hawm tom lub zos 516 los yog lub zos Ntos Xam Phas tuaj rau pem lub zos Huab Dwaj, siv sij hawm thaj tsam li 1 xuab moos xwb peb yeej txog lawm, tiam sis peb yuav siv roj li 3 liv thiaj li yuav tuaj mus txog nyob rau pem lub zos Huab Dwaj pem. Zaum no peb tuaj txog rau ntawm lub nroog Huab Dwaj Paj Cab ntawm no lawm tiag tiag. Li peb tab tom sawv ntsia ntsoov ntawm no, yog peb sawv nyob rau ntawm lub pov roob los yog lub dos ntawm lub zos Keeb Noib sab tid. Lub zos peb tab tom pom ntsia ntsoov ntawm no yog lub zos Keeb Noib, uas yog lub zos Nplog thaum ub peb thauj ntses pem Huab Dwaj Paj Cab sab pem tuaj muag rau ntawm lub zos ntawm no. Tam sim no tseem tshuav cov niam txiv kwv tij Nplog, lawv tseem nyob ua zej ua zos zoo ib yam li peb pom ntawm no na kwv tij neej tsa. Lub nkoj peb tab tom pom khiav yeeb ntawm no yog lub nkoj doi xam uas lawv khiav thauj neeg tuaj rau sab puag nram Naj Khwj, tuaj mus rau pem sab qaum pas dej tauv uas yog tuaj mus rau pem lub zos Huab Dwaj los mus rau puag tim zos Huab Xub lawm. Tam sim no lawv kuj muaj cov nkoj loj no khiav ua nkoj doi xam lawm thiab na kwv tij neej tsa. Vim tias tam sim no cov neeg kuj tuaj nrhiav noj nrhiav haus nyob coob rau sab no, thiab lawv tuaj ua lub khaj nab naj nyob rau sab pem hav Naj Phoo pem no, yog li cov kas mab kos sawv daws kuj tuaj mus ua hauj lwm nyob rau sab pem no coob heev. Lawv kuj muab cov nkoj loj zoo li no khiav khiav ua nkoj doi xam rau ceg dej. Lub nkoj peb tab tom pom khiav yeev ntawm plawv dej no yog lawv lub nkoj hlau uas lub nkoj loj, es lawv thauj cov tsheb nyob rau sab nram Nab Khwaj nrad tuaj los mus ua hauj lwm nyob rau pem sab hauv dej Paj Cab pem lub khwaj Nab Phoo pem na, niam txiv kwv tij neej tsa. Lub nkoj ntawm no loj kawg nkaus li, thauj tau tsheb ib fij no txog li 10 tawm lub nyob rau hauv no ua ke tuaj mus lawm na. Tam sim no nws tab tom xa cov khoom zoo li peb pom ntawm no nqis los mus rau sab nram Nab Khwaj lawm. Yog lawv muaj tej khoom hlau uas hnyav thiab tej tsheb tej uas lawv yuav coj tuaj siv nyob rau pem lub hauv dej Paj Cab pem no, ces lawv yuav tsum muab rau lub nkoj hlau loj loj no thauj tuaj mus xwb. Niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob, tam sim no peb txav ze zuj zus tuaj rau sab hauv dej Paj Cab lawm. Lub hav peb